Hola, aku mau cerita. Jadi, dulu tuh aku pernah ngecamp di kampung Inggris yang ada di daerahku. Dan kalian tahu guys, aku pernah diajak untuk menuju air terjun Wailalaan. Karena ini partnya akan begitu banyak, I think ya, karena ini ceritanya sepertinya sangat panjang. Bagi kalian yang orang Tanggamus atau orang Lampung atau orang Sumatera, I think kalian sudah pernah mendengar yang namanya air terjun Wailalaan.